Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Иҟаҵатәузеи аарыхра аиқәырхаразы? Амармалташьтә птәы анырҵәаразы иаԥҵоуп ареспубликатә штаб. Ақалақь апаркқәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы ауснагӡатәқәа рыдыркылоит. Ҳдырраҭара анҵамҭа ҷыда. Аԥсны жәлар рартист Заур Ҷанба 80 шықәса ихыҵит. Аиубилиар имшира идырныҳәалеит Аԥсны акультура аминистрраҿы. Ареспублика ақыҭанхамҩатә алаҵқәеи ашәаԥыџьаԥи акыр аԥхасҭа рырҭеит иҳаҩсыз ашықәсазы амармалташь птәы ҳәа изышьҭоу ахәаҷақәа. Дара рыҿиара аанкылара ицәырнаго азҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилатәараҿы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Адунеи аҳәынҭқаррақәа жәпак рзы ипроблеманы иҟоу амармалташьтә птәы Аԥсны ицәырҵижьҭеи рацәак ҵуам, аха уи аамҭа иалагӡаны дара иҟарҵахьоу аԥхасҭа маҷым. Иҳаҩсыз ашықәсазы еиҿкаан ауснагӡатәқәа дара ршьразы, амала убри аусгьы лҵшәа дук аанамышьҭит. Сынтәа иалыршахароуп амармалташьтә птәқәа ршьразы еиҿкаау аусқәа рыцҵара. Те шаги, которые предпринимаются здесь сегодня, они пока только носят информативный характер, а нам нужно принимать соответствующие меры, которые приведут к тому, чтобы как-то локализовать эту ситуацию. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба далацәажәеит аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа ршьразы иҳаҩсыз ашықәсазы имҩаԥыргаз аусқәа, насгьы сынтәа уи амҽхак арҭбааразы рнапы злаку. Ҵыԥх ақыҭанхамҩа абиуџьет иазоушьҭын 8 миллионк, абри 8 миллионк ҳамч-ҳалшала иааҳгеит еиуеиԥшым ахәышәтәыгақәа, имҩаԥган ақыҭанхамҩа аусқәа ирыдҳәало ахәышәтәратә усқәа. Сынтәа иазгәаҭоуп 10 миллионк ақыҭанхамҩа абиуџьет амармалташь птәы иаҿагылан ақәԥаразы. Ҳара иахьатәи амш азыҳәаны иааҳгеит 3 миллионк рыхә еиуеиԥшым ахәышәқәа. Даур Ҭарба иҳәеит аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа Краснодар атәыла ҿацә аҟны ишцәырҵыз, уажә Урыстәыла аиҳабыра дара рыҿиара алмыршаразы ауснагӡатәқәа рыдыркылоит. Иара иажәақәа рыла, убри аан рхы иадырхәоит Аԥсны ақыҭанхамҩатә институт аиҳабы Лиосик Аиба ишәҟәы. Насгьы иаарласны Шәача имҩаԥысран иҟоуп амармалташьтә птәы ашьра аиҿкаара иазку афорум. Уи иалахәхоит Аԥсны ахаҭарнакцәагьы. Аминистр иазгәеиҭеит ацәгьа ҟазҵо ахәаҷақәа рышьразы ауааԥсыра ацхыраара ҟарҵарц шыхәҭоу, уи азы иҟаҵатәу зну абӷьыцқәа кьыԥхьны араионқәеи ақыҭақәеи рышҟа инаргоит. Аԥсны Ахада иҳәеит аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа рышьразы еиҿкаау аусқәа ишрыцҵатәу. Борьба в отдельно взятом, предположим, районе Абхазии, если даже она будет самой эффективной, ничего полезного нам не даст. Работа должна проводиться в рамках всей республики. Амармалташьтә птәы аҿиара аанкыларазы адунеи аҿы иҟоу аԥышәатәы далацәажәеит аекологиа аинститут анапхгаҩы Роман Дбар. Иҳәеит, Америка шамахамзар ахәшәқәа рыла ишыршьуа, ахәҭакахьала ари ахәшә аԥсабара иаԥырхагоуп, аха ари атәылаҿгьы ахәаҷақәа рыҿиара рзаанымкылацт. Иара еиҳа ифеидоуп ҳәа иԥхьаӡоит амармалташьтә птәы ашьразы Италиаа рметод. Дара ақыҭанхамҩатә аалыҵқәеи ашәыри ахьыҟоу иқәдыргылоит афҩы ҷыда зхылҵуа амыругақәа. Уи заҳауа ахәаҷақәа уаҟа еизоит, амала анаҩс аҭыԥ аҿы ианумшь, ҩаԥхьа иԥырны ицоит. Они по краям плантации устанавливают феромоновые ловушки. Ловушки, которые представляют собой вещество-аттрактант, привлекающее на запах клопа. Значит, и затем обработку производят этих деревьев вместе с группой деревьев, находящихся рядом с тем деревом, на котором находится ловушка-аттрактант. И таким образом они минимизируют количество препарата, который они используют, количество работников и техники, которые используются, и тем самым минимизируют экономические затраты, и при этом они не ставят перед собой задачу максимально уничтожить, в смысле, значит, уничтожить клопа целиком, а только снизить экономический вред до минимального, который он наносит. Амармалташьтә птәы ашьразы хәышықәса раԥхьа аус адаҳулахьан аметодика ҿыц, иҳәеит ақыҭанхамҩа аинститут аиҳабы Лиосик Аиба. Уи азы дара иҭырҵааит ахәаҷақәа рхымҩаԥгашьа. Алитература иану зегьы, ари зегьы ҟасҵоит ҳәа уалагар, уи ҟаҵашьа змамоу. Убри аҟынтә иҟаҳҵаз, ҳара ҳхы иаҳархәаз еиӷьыз хԥа алаҳхит. Убарҭ ахԥагьы нас иныҟаҵатәуп. Иаҳа абри аус злоу раԥхьатәи ианхнахлак, абри амҵәыжәҩа аанахәаанӡа убри даара ибзианы алҵшәа ҟанаҵоит, алҵшәа бзиа ҳнаҭоит. Убри аамышьҭахь, сара ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, зынгьы иҟан убри аҩыза аамҭа, абри Советский Союз анаҟаз, амброзиа ҳәа ишәгәалашәоит ибзианы, ашкольникцәа роума, иарбан организациалагьы ҳазегь ҳҭыҵны абри дус иааигәара иҟаз ыҵхны аҵкьыс ҳаиааит. Абригьы ҳзаиааиуам ҳәа уҳәаратәы иҟам. Аилацәажәара иалахәыз иазгәарҭон иҳаҩсыз ашықәсазы Гал араион аҟны ҩынтә ауҭраҭыхи ашәыри шыхәышәтәызгьы лҵшәа дук шаанамышьҭыз. Ақыҭанхамҩа аминистрра аҵиаа ахьчара аҟәша аиҳабы Владимир Гериа иҳәеит, 2017 шықәса рзы ацәгьа ҟазҵо ахәаҷақәа џьарак еизызго амыругақәа шықәыргылаз 1500 ҭыԥ рҟны. Арҭ амыругақәа арахь иааргеит жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа рыбзоурала, аха макьана зегьы ирыздыруам урҭ аус шрыдулатәу, афҩы еизнаго амармылташьтә ԥҭқәа ианаамҭоу ишшьтәу. Амармылташьтә ԥҭқәа еиҳарак ианцәырҵуа маи мза анҵәамҭа, ииун алагамҭазоуп. Уи аамҭа зегьы шәазыхиазароуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны Ахада амармылташьтә ԥҭқәа рҿиара аанкылараз иаԥҵоу ареспубликатә штаб напхгара зҭо аԥыза-министр Беслан Барцыц инапы ианиҵеит, есымчыбжьа еизаны аихшьаалақәа ҟарҵаларц имҩаԥырго аусқәа рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекономика министрра имҩаԥнаго акадрқәа ррезерв аиҿкаара ҳәа ақәырҭагӡаны иҟаҵан алаҳәара. Амакроекономика анализи азԥхьагәаҭарақәеи рнапхгара аҟәшаҿы аспециалист хада иҭыԥ ахь аусзуҩцәа шырҭаху. Урҭ алазҵаз рҟынтәи 10-ҩык рыбжьара имҩаԥгоуп аконкурс. Иара злашьақәгылоу аетапқәа зегьы ирхысны еиҳа еиӷьны зхы аазырԥшуа аӡәы далкаахоит. Арзаҳалқәа алазҵаз акадртә резерв рҟынтә иахьа аконкурс аҿы еилаҳкаауеит иаҳа аԥышәа бзиа змоу, иаҳа ианаало аҿар рҟынтә иҳадаҳкыло аусура абра ҳминистерство аҟәша аҿы. Иҟаҳҵо иахьа аус аҿы аҿар ирыдаҳкылоит атестқәа, атестқәа роуеит, уи атестқәа раамышьҭахь аиҿцәажәарагьы ҟаҳҵоит. Убри зегьы иааиқәыԥхьаӡаны аекономика аминистрра аусуцәа ахәшьара арҭоит. Убри ашьҭахь аекономика аминистр идикылоит ақәҵара, уи ала аусура далаҳаргоит иахьа иаауа рҟынтә, 10-ҩык рҟынтә аӡәык. Изеиԥшроузеи ақалақьтә паркқәа рҭагылазаашьа? Иазхиоума ааԥынра? Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны ақалақь ахаҿра аиӷьтәразы агәҭакқәас ирымоу ҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылоит ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа ҷыда. Зынгьы-ԥхынгьы ауааԥсыра раамҭа ахьырхырго ақалақь аҩныҵҟа иҟоуп апаркқәа ааба. Урҭ зегьы ишахәҭоу еилыргазарц, ицқьазарц азы ахылаԥшра рнаҭоит ақалақь ахадара. Ааԥын аламҭалазы араҟа имҩаԥгатәу аусурақәа рацәоуп, аҵлақәа реилыхра, ҳашәҭқәа реиҭаҳаразы адгьыл армазеира уҳәа изҵклаԥштәу маҷым. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа хаҭала арҭ аусурақәа ҷыдала ахылаԥшра риҭоит. Иара иҳәеит, ақалақь ацқьара зегьы ишрыцқьоу. Ақалақь ахадара иаҵанакуа абаҳчақәа ахылаԥшра шраҳҭо еиԥш, егьырҭ ареспубликатә ҵакы змоу апаркқәагьы ҳрыцқьоит, иҳәеит Ҳаразиа. Иҟоуп апаркқәа. Ақалақь иатәуп ҳәа уҳәар ахьыҟало, иҟоуп апаркқәа Аԥсны зегьы еицыртәу, избан, иаҳҳәап, парк Славы ҳәа ҳзышьҭоу, уи ақалақь иатәхар иашаӡам иара. Аха ҳара зегь акоуп ҳәа ҳрыцқьоит, ҳара аус рыдаҳулоит, аха зегь акоуп уа иҟаҵатәу, иргылатәу, ишаҟаҵатәу, уи астатус иара изтәу иӡбалароуп. Убри азыҳәан еилкаазароуп доусы иара иитәу апарк. Ақалақь аҿы зегьы еицырдыруа апарк «Алакә» аҭагылазаашьа уадаҩуп араҟа. Ауааԥсыра ргәы раҳаҭны раамҭа рхыргартә еиԥш аҭагылазаашьақәа аԥҵам. Иԥҽуп атәарҭақәа, агәамеизгарҭақәа ракәзар, иажәхьеит. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, ари апарк дара рнапаҵаҟа ишыҟам. Аамҭала уи хаҭалатәи аусҭкылаҩ қьырала иҭан. Апарк аҭагылазаашьеи ахаҿреи рзы аҭакԥхықәра зду иара иоуп. Уи имухыроуп, ма иара измоу ишахәҭоу ишьақәиргылароуп. Иахәҭоу ҟаиҵароуп, аскамқәа иргылароуп, аҵлақәа еиҭеиҳароуп, нас абасеин хәыҷык ыҟоуп, аҭыԥ иқәиҵароуп, иара ихәҭоу ҟаиҵароуп. Иара ихәҭоу ҟаиҵаӡом, апарк иара ихатәуп. Уи хәыҷык иашам ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Ақалақь аҩныҵҟа иҟоу апаркқәа зегьы ррыцқьара ацклаԥшразы аус руеит 150-ҩык инареиҳаны аусзуҩцәа. Апаркқәа зегьы рхылаԥшразы шықәсык 24 миллион мааҭ азоужьуп, аха уи иазхаӡом. Улафахәы анруҭалак, ирзынхо маҷуп, иара аусура ахаҭазыҳәан. Убри аҟынтә уи ҳара нас ҳаскьын ҳархот, иалҩааз аҵлақәа ықәаҳгот ихҵәаны, нас, аха уи адагьы аиҭаҳарагьы аҭахуп, уи дара ирзоуҳажьуа аԥара иазхаӡом, аиҭаҳатәы даара ахә цәгьоуп. Уажәы ҳазхәыцуеит убри аԥара ахьаҳаԥшаара, аиҭаҳатәы азыҳәан, иаҳзыԥшаар, имҩаԥаҳгоит. Уажәтәи аамҭазы ақалақь абаҳчақәа ррыцқьаразы аусура еилашуеит, еилырхуеит аҵлақәа, ашәҭқәа ахьеиҭарҳауа аҭыԥқәа дырмазеиуеит. Аҟәа ақалақь агроном хада иҳәеит раԥхьаҟа аусутә рацәаны ишышьҭоу. Апрель акы инаркны ҳалагоит ақалақь зегьы агазонқәа, атротуарқәа, аскверқәа архра. Аплиткақәа ракәзар, иҳаԥссоит, ашьац ахьыбжьаауа ыҟоуп. Уи гербицид ҳәа зышьҭоу ахәшә ақәҳҭәоит. Иҳәатәуп, апаркқәа рҿы заамҭа зхызго ауааԥсыра рахьтә џьоукы-џьоукы рыкәша-мыкәша игылоу асқамқәеи агәамеизгарҭақәеи ишабалак ишрызныҟәо, уимоу, асқамқәа ӡаны ианыргогьы ыҟоуп. Асқамқәа есышықәса 100 рҟынӡа иӡуеит. Иԥырҽуа рацәоуп. Аҿар уахынла итәоуп. Уаха шаанӡа убри иахьтәоу сыздырам, ирԥырхагоу иҟоуп убри азы асқамқәа ԥызҽуагьы. Иҟоуп зыҩныҟа изго. Иара агәам злақәаҳгогьы ақалақь уажә иахьа 300 иреиҳаны иқәгылоуп, аха иазхаӡом. Биуџьет анҳадаҳкылоз иалаҳҵеит аҽа 150 ааҳхәарц азыҳәан, уи аԥхынтәи асезон ааиаанӡа убригьы ааҳхәароуп. Ауааԥсыра ргәы иҵхо азҵаарақәа ируакуп амшын аԥшаҳәаҿы игылоу ауаргьалақәа рҭагылазаашьа. Иумҳәарц залшом урҭ ахәыҷқәа рақәыртәара шгәаӷьуацәоу. Ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа агәра ҳиргеит уи азҵаара иаарласны ишыӡбахо. Ари аҭыԥ қьырала иҭан хаҭалатәи усҭкылаҩ, уи аҿҳәара иаарласны инҵәоит. Ишахәҭоу еиԥш, ианеиҿкаамха, имаҳхыр акәхоит ҳәа азгәеиҭеит ақалақь ахада. Дара ҿыц арзаҳал рҩит, ирзацаҳҵарц аамҭа, аха сара азҵаара иқәсыргылеит, зегьы убра иҟоу зегьы ирҿыцны, ахәыҷқәа рзы иманшәаланы, аӡәы уа акы имыхьуагьы убас иҟашәҵароуп, мамзар ҳара ирымхны ақалақь аҭыԥ иқәҳҵароуп. Аиааира мшныҳәа 25 шықәса ахыҵра аҳҭнықалақь аҿы инарҭбаан азгәаҭаразы уажәнатә аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьеит. Декабр инаркны ҩынтә ҳаизигахьеит апрезидент убри азҵаарала. Уажәы апрограмма аҟаҵара ҳаҿуп. Уа еиуеиԥшым иҟоуп имҩаԥаҳгаша аусқәа, уи аконцерттә усқәа хазы иҟоуп, егьыс ақалақь арԥшӡара азыҳәан иҟаҳҵаша анылоит. Ақалақь ахада иазгәеиҭеит аԥхьаҟа ргәы ишҭоу акымкәа ахәыҷқәа ахьыхәмарша аҭыԥқәа реиҿкаара. Иахьатәи аамҭазы ақалақь аҿы ауааԥсыра раамҭа ахьырхырго абаҳчақәа рҭагылазаашьа бзиоуп ҳәа уҳәар алшоит. Ақалақь ауааԥсырагьы уи маҷк иацхраар, лагала духоит акоммуналтә усбарҭақәа рзы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Амҩаргыларатә усурақәа ирҿуп Бзыԥҭа аҳабла Асԥа иахьаҵанакуа. Ари аҭыԥ аҿы 3880 метра ԥшьыркца амҩақаҭра нықәырҵоит. Абри атәы аанацҳауеит Гагратәи ателехәаԥшра. Аусурақәа мҩаԥыргоит Гәдоуҭатәи акатран-бетонтә зауад аспециалистцәа. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш аусурақәа араҟа ишымҩаԥырымгац 25 шықәса раахыс. Аҭыԥантәи анхацәа иҭабуп ҳәа ахырҳәаауеит ирзыҟарҵо амҩа ҿыцаз. 80 шықәса ихыҵит Аԥсны жәлар рартист Заур Ҷанба. Аиубилиар имшира идырныҳәалеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа, актиор иҩызцәа. Ажәабжь иацылҵоит ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр иазааԥсахьоу Заур Ҷанба ииубилеи идырныҳәалеит Аԥсны акультура министрраҿы. Ҭоурых ду змоу Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр акыр шықәса шәазааԥсахьеит. Атеатр, иаҳҳәозар, иреиӷьыз ашықәсқәа рзы иҟаз аспектакльқәа арепертуарқәа рҿы ирацәоуп шәхы ахьалашәырхәыз. Исҳәар сҭахуп, иахьа абри иара атеатрқәа, аԥсуа театр хаҭала абас аиҭаира аамҭа нас аныҟоу ҳаназԥшу, астудентцәа анаауо, иара Санкт-Петербургнтәи иааз роума. Сгәы иаанагоит, дара рзы шәҩызцәеи шәареи абри шәабиԥара раԥхьаӡа иалган иааз абас атеатр шьҭызхыз, шәара дара рзы ҳәарада шәҿырԥшыгоуп. Заур Ҷанба иҳәоит, иара дхәыҷы аахыс акультуреи аҟазареи дшырзааигәаз, даныҩеидас инаркны, еиуеиԥшым ақалақь дуқәа рҿы иҟаз ацәыргақәҵақәа, амузеиқәа дышрызҿлымҳаз атәы. Иԥсҭазаара еиҳарак ихигеит атеатр аҿы, иахьа уажәраанӡагьы игәы азыбылуеит. Ҳаԥсҭазаарагьы атеатр иахҭнаҳҵеит. Агәыӷра иҟаз, ахьҭа иҟаз абри зегьы ҳхы кны абранӡа иаагеит ҳарҭ, ҳа ҳабиԥара. Уажәы ашьҭахь аҿар иааиуеит, ҳара ҳаҵкьыс еиӷьны наҟ ирыманы ицо. Театр цәгьала бзиа аабон ҳазегьы. Амазаара акәӡам ҳазшьҭаз, амазаарас иҳамаз абзиабара, аҟазара абзиабара, абри ауп ҳазкыз, ҳазегь ҳаидкылан ҳазкыз. Аус ицызуаз иҩызцәа атеатр актиорцәа ирҳәоит аиубилиар иааԥсара шмаҷым Аԥсны акультура аҿиараҿы. Атеатр аҿы аус еицаауеижьҭеи шьҭа 40 шықәса иреиҳауп. Абарҭ ашықәсқәа рыла ахаан џьара дызлаҳахәарызеи ҳәа дҳавагылан ауамзар, нас, иара иҟнытә ибжьы еиҵыхны ак ҳмаҳацызт, аӡәы игәы нирхо ҳмаҳацызт, ауаҩы ҟәымшәышә, ауаҩы ҳалал дзырҳәо. Анаҩс, дара бзиа ибон, дагьазҟазан, даманшәалан, ҳазегь ҳиеиҿикаауан, агрим ҟаҵара, апарикқәа рҿы, абни абри, иахьакәзаалакгьы џьара хаҿсахьак анаԥаҳҵо, уа дҳавагылан. Имфакәа-имыжәкәа ҳаԥсуа театр аазгаз роуп, знапы иашәыркызгьы хьымӡӷ рымгааит, хьымӡӷ ҳамгааит, ҭабуп шәахьыҟоу, шәышықәса шәҳагамыз. 1962 шықәса рзы Шьоҭа Руставели ихьӡ зху Қарҭтәи атеатртә институт далган данаа инаркны, аԥсуа театр аҿы аус иуан Заур Ҷанба. Дипломтә усумҭак аҳасабала иара раԥхьаӡа акәны дыхәмаруеит Дырмит Гәлиа иҩымҭала иқәыргылаз аспектакль «Анаурқәа» аҟны. Заур Ҷанба иахьатәи амш азы даҭааит иԥсеиԥш бзиа иибоз аԥсуа театр. Театр сыҩноуп. Са сыҩноуп, аброуп сыԥсҭазаара зегь ахьиз, аброуп ҳахьҟааз. Ицәгьан, аԥсҭазаара ицәгьан. Зегь шыҟаз еиԥш, ҳафара, ҳажәрагьы ус, аԥара ус имаҷын иҟан. Аха абас зегь камыжьӡакәан, абри аҟазара аԥсуара амаҵ аауеит ҳәа, ҳазегь абра ҳгылан. Араҟа еизеит ҳаҭыр иқәызҵо аус ицызуаз иҩызцәа. Бзиала, абзиарақәа уманы, агәабзиара уманы, ахабзиара. Агәабзиара уманы. Анцәа иҟаиҵа. Мҩазаҵәык анын, даҽа мҩак ылмыхӡакәа, уи уразҟымҩа акәын. Досу иразҟымҩа ибзианы данысроуп уара. Хьӡи-ԥша уманы, ибзианы ажәлар бзиа урбо уҟааӡа, уԥшӡаӡа уҟан, иахьагьы уҟоуп, ҳаигымзааит. Иактиортә ҟазара инаваргыланы, цәгьалаҵәҟьа ашәа бзиа егьибон, егьынаигӡон, агитара аашьҭыхны изырҳәоз иахьа уажәраанӡагьы имаҷуп иҳамоу. Убас иҩызцәагьы иаргьы ашәа еицырҳәон, аспектакльқәа дара рхаҭабзиара инаҷыданы иҵегьы идырԥшӡон рашәақәа рыла. Иԥсҭазаараҿы иҟаиҵаз даара рацәоуп, ахаҿсахьақәа иҟаиҵаз рацәоуп. Иҵегь дҳамазар ҳҭахуп, иҵегь иаԥхьаҟа абзиарақәа ибо дахьааигәа Анцәа дҟаиҵар, аԥсуа нҵыра иниҵоз ажәытәаны иниҵаат. Заур Ҷанба дыхәмархьан еиуеиԥшым аспектакльқәа рҿы. Аҳәынҭқар ҟьантаз Шварц иҩымҭала, Аламыс Павлова лҩымҭала, Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа «Ахрашәеи ацынҵәарахи» рыла еиқәыргылаз аспектакльқәа, иара убас алакәқәа жәпакы рҿы. Актиор иажәақәа рыла, иҿиара аинтерес аҵан, бзиа иибоз аус инапы алакын, иахьагьы ихы дахашшаартә дыҟам. Иааигәа иҟоуп ихшара, имаҭацәа, иҟазара ахә ҳаракны изшьо иҩызцәа. Сара сзаҵәым, уи сара сзы насыԥуп, иҳәоит Аԥсны жәлар рартист. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ҿыц аҩра напы азыркыз аерман шәҟәыҩҩы қәыԥш Ардашес Овсепиан «Шәарах ихҭысқәа» захьӡу иажәабжьқәа реизга. Аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭагоу ажәабжьқәа рӡыргара иалахәын Аҟәатәи ақалақьтә еизара ахаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәылацәа, алитератураҭҵааҩцәа, ҿыц аҩра зҽазызкуа аҿари аиҭагаҩцәеи аԥхьара бзиа избо ақәыԥшцәеи. Автор қәыԥш аԥхьаҩцәа ирыдигало «Шәарах ихҭысқәа» захьӡу ишәҟәы еиднакылеит алафцәа зыҟәну ажәабжьқәа 10: «Шәарахи Аифони», «Ачарахь ааԥхьара», «Алхрақәа рымш», «Ҭагалантәи аицлабра», «Шәарах иԥхыӡ». Абас еиԥш иҟоу аҩымҭақәа рыла ишьақәгылоуп стираж 300 цыра рҿынӡа иҟоу ашәҟәы. Аиҭага аганахьала аԥхьаӡа иргыланы ирымасыршәырц исҭаху, иахьа ашәҟәқәа, ижәдыруеит, лассы-лассы агхақәа аманы иҭыҵуеит. Аграмматика аганахьала иубартә иҟоуп даараӡа, абырҵкала икылхны ишаԥхьаз, агха моундаз ҳәа абас ишазнеиз убоит. Ардашес Овсепиан ари раԥхьатәи ишәҟәы акәӡам, уаанӡа акьыԥхь абахьан иажәабжьқәа реизга. Усҟан уи аԥхьаҩцәа урыс бызшәала ирызнагазҭгьы, уажәы иӡыргоу ашәҟәы ҩ-бызшәак рыла ишьақәгылоуп. Раԥхьа ицоит аиҭагақәа, нас автор инапы иҵыҵыз аҩымҭақәа. Сара ақәҿиарақәа изеиӷьасшьоит ҳәара аҭахума, иара ихатә гьама шимоу здыруеит, макьана издыскыло, шәагала-загала издыскыло сыздырӡом, алитератураҟны умаӡак, ԥышәа дуӡӡак змоу сакәны схы сыԥхьаӡаӡом, аҟынтәи, ҳәара аҭахума, ихатә ҷыдарақәа, ихатә гьама, ихатә стиль имоу, ари наҟ-наҟ изызҳаша иоуп, сара уи агәра згоит. Избанзар, дмаашьаӡакәа иахьа уажәраанӡа ихәгьы ԥишәо дагьацәшәаӡом. Урысшәала иаԥҵоу аоригиналтә ҩымҭақәа автор игәаҳәарала аиҭагаҩцәа қәыԥшцәа аԥсышәала идырцәажәеит. Урҭ дыруаӡәкуп Илона Кәыҵниаԥҳа. Лара хаҭала иҭалкит ԥшьҩымҭак. Илҳәоит еиҳарак лнапы злаку атерминқәа реиҭагара шакәу. Уаанӡа асахьаркыра цәаҳәақәа рганахьала акгьы иҭалымгаӡацызт, иагьлықәҿиеит ҳәа аӡәы лыԥхьаӡоит. Иалагамҭа шыбзиаз еиԥш аҵыхәа ахыркәшашьагьы бзиан. Иашами, абас акиносахьақәа уанахәаԥшуа, ишалагаз еиԥшҵәҟьа ирԥшӡаны изхыркәшару ҳәа агәаанагара уалагоит, абжьарашәа уаннеилак, аха ахыркәшашагьы дақәшәон. Автор иажәабжьқәа зегьы иԥсҭазаараҟны дзықәшәахьаз, икәша-мыкәша имҩаԥысуаз ахҭысқәа роуп иааирԥшуа ашәҟәаҿы. Иара илиршеит иҩызцәа зыниоз ахҭысқәагьы алаф аҵаҵаны аҩра, џьара рыхьӡқәа ҳәаны, даҽаџьара рыхьӡқәа ԥсахны. Ашәҟәы аредакторс дамоуп Инал Гыцба. Мап зысымкыз убриоуп, иара уа ҳаицәажәараҿгьы иаразнак иасҳәеит, Ардаш, сҳәеит, уара шьала, дала уаԥсыуамкәа, аха хәыцрала, гәаҭала, дунеихәаԥшрала уахьԥсыуоу мацара, насгьы уҩымҭақәа аԥсышәала иурцәажәарц абри аус уахьашьҭоу, абри зегьы иреиҳауп, исылшо ҟасҵоит, сҳәеит. Ашәҟәы аӡыргараҟны еизаз иазгәарҭон аиҭагареи исахьарку ажәеи ирызҿлымҳау зегьы рзы аинтерес шцәырнаго. Абри ԥсыуа шәҟәыҩҩны дыҟазҭгьы, уиаҟара даҽа ҵакык аиур ҟалон, Ардашес ишәҟәы акәны аӡыргара ахьыҟоу еиҳагьы ҳаҭыр ақәсҵоит. Избанзар, Аԥсны ҳанхоит, аԥсуаа ҳадагьы ихәыцуа, ицқьоу, иҟәышу, ҭахра бзиак змоу милаҭк аӡәны, иаҳҳәап, ҳаҟазар зҭаху. Ари ашәҟәала ирышьақәирӷәӷәеит иара Аԥсны дыштәылоу уаҩу Аԥсны дшынхо. Аҟәатәи ақалақьтә еизара адепутат Ардашес Овсепиан ԥшьышықәса раԥхьа ихахьы изаагомызт ихатә шәҟәқәа акьыԥхь ахь ицәыргахап ҳәа. Избанзар, иара изанааҭи ашәҟәыҩҩреи зынӡаск еицәыхароуп. Афизика-математикатә факультет иалгаз ашәҟәы автор ибзиан ицааиуеит дызҭагылоу аамҭа хаҿсахьа аарԥшны ацәаҳәақәа рахь риагара ҳәа рҳәон аӡыргара иалахәыз. Автор иаԥхьаҟагьы игәҭакқәа рацәоуп, урҭ макьана аԥхьаҩцәа рзы имаӡоуп. Нал Чхьынџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, асабша аҽны Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Амҽыша ақәа леиуеит, уахынла 2, 7, ҽынла 12, 17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит.